Pini press meet kephan nangkok alamthe ke lahenlo. Ningduk meme alam, athema kedamtang arni nelitum social media along theklonglo, George Timung, KSA, lapen Thomson Rongpi. Kadokave KSA aphan neli pudam kali. Bonsita KSA angbong pen la George Timung lapen Thomson Rongpi atum, nelitum APHLC ameiphu lapen non Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan karjap pidun a-candidate akehai J I Kathar aphan alanglitum kursi nem alam pen akehai J I Kathar aphan kiputot kipusit rat athengno kepatherak. Laso pen apot nelitum ningduklo, Karbi Anglong arat ningduklo. Athema J I Kathar akehai pini Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat aphan karjappi, inglong akhei jok nangji lapen Sixth Schedule aron ateng pen kam klemsi inglong akhei atum jokvan nangji pu rat aphan kethan kemum, ahok alam kethan kemum abangphu, inut kethekser abangphu, ingthir-et abangphu aphansi alanglitum lapuson jumeme juno alam pen kiputot abang ningduklo. Karbi Anglong arat apharman, Dima Hasao arat apharman nangkarjap pidun, itum akemang arjuding klui pen kelongle ahemprek kepelongvekji aphan kachesong abangphu aphan lapuson alangliphan khamkhedun abang ke, lake khei ahotur pu nelitum jong nangkok. Athema alanglitum chini pame, la kursi nem pu alam ke lake alangliphan thangnat ta non kibokji kipuji lapuson alam masi ave. Labangso alam ke ningkan do aphrang Karbi Recho lapen Ronghang Rongbong atum along damsi kadokave chingki thangnat pen labangso alam ke pejut peme pete peme lo. Kebonta non la nomination paper ke-file ahut within bracket along Kathar pu ketokdun lok ajoinesi alanglitum lapu-an alangliphan kiputot abang ke lake chokche detji. Kopi apotsi hala Kathar pu dak ketok nangkok ma, hala ta alamthe do. Lasi alanglitum alangliphan pupe aphrang, jongdamde aphrang, alanglitum ta inut asong japo jongsi amethang aphan chitim pulo tangte, akehai J I Kathar along vang pen kopine lamthe isi bak nangchingki nangchethan ra, chingki chethan pen ison bak alam ke alangtum enpon nangji, dengpon nangji apotlo, nangchingki nangchethan nangji apotlo. Chingki chethan pensi chokchedet, kengkedet. Laso aphi si alangtum ason keklem pute labang inut ahin pen thangnat ta kipudunji athai ave. Seta alanglitum thang alam nangchingki kepin pensi direct latum social media along damlo, press meet hanglo, chesonglo, lake thekdak. Alanglitum keklem ke lake Karbi Lo Charli Asong a-TV kali, a-ot kali, aron kali lake. Alangtum keklem angthek ke pini rat chinilo. Lake alanglitum jongjong aphan, mane komane political party aphan si kacherapdun, lapusonsi neli theklong rong. Lasi Karbi Lo Charli Asong pulo tangte alanglitum methang asai dopik hangja, halahei hui si alangtum klem nangji apot. Sinang alangtum atum kachesong along kopilo kepu, J I Kathar go back, J I Kathar aphan dak pen plung nangji, boycott nangji, ingsai nangji, lapen ke nomination paper reject det nangji pusi alangtum ke nangji. Alanglitum jongsi chesongji pulote la kursi nem alam chesong kan noi. Tangte non hala politics along kopilo alangtum nangchijok nang nangke. Nomination paper reject nangji pu kopi aphan alangtum kaningje nangji ke lake. Lake alangtum political, komane political aphan kerap, komane political party aphan kerapdun kailang lake. Lasi klangdaklo lake. Si alanglitum kedamtang arni kethekdam non ateng pulo tangte alanglitum lake BJP aphansi kacherapdun. BJP si hor kipidunji aphan alangtum kematha. Seta nelitum chini KSA angbong kadokave asongja pu atum ke kali, alangtum kopisi akimi ma, alangtum akimi aphansi alangtum arjap te nelitum chini. Seta la George Timung lapen la Thomson Rongpi, alangtum abang lapuson nelitum aphan personal nelitum amei phone kejongpi abang ke nelitum ningduklo lapen Karbi Anglong arat ta ningduklo.